Kui bayang-bayang hebatannya wau raris bantenannya wénten drika yén ampun nganutin kénten madaging ajengan Surya Candra nika utawi sané madaging bulané punika nasi bulan lan nasi surya. Nah, nika. Nika karena sengkui nika adalah lambang tulang rusuk sebenarnya kénten. Karena inti dari caru punika dumun adalah brumbun. Durung wénten pecaruan sané tiosan pertama kali punika, kénten ring wénten tiang panggihin punika ring Purwa Bumi Kemulan, kénten. Asal mula caru punika adalah brumbun. Kénten. Durung wénten caru sané tiosan, setelah nika berkembang, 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 wau raris wénten ngantos taur. Nah, kénten. Karena dasar punika pastika sampun di bawah. Makanya wénten, karena wénten dasar carunya, alen caru, rurup caru kan daging rerajahan. Rerajahan nika sané murip kénten. Makanya nika mapendem sebenarnya. Tapi terkadang akéhan nak lebara niki. Daweg titiang makarya wénten di ring titiangé, ke tetangga tiangé, padahal nika makarya. Niki bawa tanah ke TPA niki, bayang-bayang caruné. Mestinya kan mapendem drika. Nak kénten nikaina kita nggih durusang. Nikalah sebenarnya sané murip kénten. Bayang-bayang nika, nika pengecasannya drika kénten. Pengecasan guminé drika. Kadang kan wénten kénten mangkin macaru mresiganu ampun ageng. Setelah sekian bulan muncul tanda-tanda karang punika kepanasan. Ya, bayang-bayangné nika lah mapendem. Bayang-bayang nika pun alat caru anggep caruné nika sareng ajengan sareng kéntené olahané. Nika sané mapendem, nika lah sané mamuti kénten. Pengecasan kadi akinya nika kénten. Wénten kénten mangkin ngresigana malih kalih bulané ampun muncul lulut. Lulut emas niki muncul. Kalau di sastra, di Roga Segara Bumi, berarti wénten salah satu upakaranya waktu nika belum tegep, muncullah cihna karang panas. Padahal tiang ampun ngresigana, wau tiang ngresigana, tapi dados muncul malih niki. Nah, terjadi niki. Tiang ampun sering mangkin sekitar ping kalih atau ping tiga nika, wénten menika ring tiang. Oh, berarti niki durung, niki durung, kénten. Nah, nika akan muncul lulut nika wénten tiga, wénten lulut emas, wénten lulut perak, wénten lulut temaga. Masing-masing kertian niki punya cihna tertentu. Kalau lulut emas kadi niki, lulut temaga kadi niki, lulut perak kadi niki. Kénten. Nggih. Nika tiang ingkang wau kan kadang penyenengné manten. Nah, nika kalau amanca, nika manten cukup. Tapi kalau nika ampun madaging cukupan, nika ampun tegep sami daging pejatian. Nggih. Ulunné pun kénten nambah malih suci pejati, yén ampun nika sanak madurga atau ngelut ampun mabebangkit ring uluning caru. Tebasan panca kelut, pamiak kala, pamopo kala, panundung kala, nika madaging ampun tegep pamali. Nika madaging ring uluning caru. Énten. Nggih, monggo. Kemudian mendem caru nika dados salubang. Nggih, dados. Dados nika. Dados satelubang. Pateh kadi ngresigana nika. Kan nika sami mapendem nika. Bayang-bayang nika lah sané mamuti, kan dados satu tempat nika, kénten. Tapi nika pun daweg niki kari nanging baktana ke TPA, berarti TPA-né sané carunin drika, kénten. Nggih pun kénten nika, sampun kénten aja ya. Nah, nika lah wénten minab jero mangku ring jero utawi ring semeton duéné nika nikain nika sané patut. Nah, nika. Nah, pateh kadi tatkala jero mangku melaspas, énten. Wantah dados mapedagingan, énten. Ampunang melaspas ten nganggén pedagingan. Suén kasuén buta cuil sané nglinggihin. Énten. Ritatkala ngarya parhyangan atau palinggih, tan mapedagingan, énten. Buta sané nglinggihin, énten. Yén melaspas nika nang nganggén pedagingan, makané madaging ulap-ulap sareng orti. Yén ten nganggén pedagingan, ten madaging orti sareng ulap-ulap, amung mabersih manten. Bersihin palinggihé, tan melaspas wasana nika, kénten. Yadiastun ja nénten harus ageng nika, kénten. Yadiastun ayaban dupeng 11, caru abrungbunan, tegepin sesayut pamelaspas pasupati. Kénten. Sareng sayut pangenteg linggih malih siki. Dagingin pedagingan, nika sampun dados melaspas. Ten ja harus besar, ten ja harus mabebangkit, kénten. Tapi nika yang intinya harus wénten pedagingan. Nika penjelas ring Asta Bumi nika, tatkala ngarya parhyangan tan mapedagingan, berarti ampun ditya kubanda atau umahing buta, kénten. Tatkala sané nglinggihin, nikalah mawinan sané nuénang nika kesungkanan, kesakitan, panesan, boros. Padahal nyanan paling ampun niki. Maka tokasi, nah, niki nika nyakitin, nika nika nyakitin. Padahal witnya saking drika, kénten. Kadang driki kan kénten, mrasidaya ngarya parhyangan atau palinggih, ah, ben pidan acepukan di melaspas gedéné dagingin kan kénten. Suén kasuén, suén kasuén, dan lah kénten. Sap niki. Dados. Nika pun ayaban dupeng 11, abrungbunan. Nggih, nggih. Wenang nika. Tiang polih matur sareng Ida Acarya Nanda dumun. Yang penting ulunya nika ada pejati, kénten. Boleh. Nika né jero mangku patut laksanayang, kénten. Mangda tan iwang. Nah, niki nyakitin, nika nyakitin. Padahal witnya nika saking drika, kénten. Suén kasuén ampun ten ja Ida Betara malinggih ampun buta. Nikalah mawinan wénten kaberebehan ring pekarangané punika. Kénten. Nggih, terus. Mawali malih ring pacaruan. Adi nika, jadi tatkala ngamargiang aci. Nggih. Aci adi nika ngodalin ring paibon, kita suami nika. Ngamargiang dalam pacaruan, dan niki pacaruan sakadi bayang-bayang, atau nika mapendem utawi malebat. Bayang-bayangné, nggih. Bayang-bayangné kalau tiosané ten. Nah, sakadi niki, mangkin suami niki kan macaru nika kan ring napi wasta nika nggih? Puja wali. Puja wali. Nggih, patut. Ring pura nika. Nah, niki seumpami niki nak ring pura nika sampun makrami, nah niki sampun iya. Nika. Ring niki memang. Biasanya nika ten sami, biasanya wénten, pasti wénten genah untuk lubangnya punika. Dados, yén mestinya kan diajeng nika. Yén ten wénten. Nah, biasanya yén ampun perencana pasti nika, pasti wénten areal nika ten ja sami makeramik gitu. Kan dados buka makadi ring jakih. Nah, nika méwahné. Pateh kadi pungkuran jagi makarya teng ada lubang, kan pastinya malih membongkar nika. Mestinya saking mangkin lah mangda ten mongkar pungkuran, nika harus dipikirkan ya. Kénten. Pungkuran jagi anem penyejeg umpamane drika kan. Pungkuran kan malih bongkar. Yén ampun madaging. Énten yén makadi di Denpasar nika kan ampun madaging langsung lubang, tinggal angkit banten nika. Pun karyananga lubang kénten. Kadi ring Badung pura-purane sami madaging kénten. Daging lubangné nika. Sekali tebu modern. Nah, kadi nika langsung pun drika, nah, tinggal tutup manten kénten. Nggih, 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 monggo. Mama 7 hari itu, Mama mangkin modalin setiap 6 bulan. Artinya pas ke sampun nganggén caru, caru, amanca. Artinya senunggil odalan niki, bayang-bayang caru nika mangda bener ya. Nggih. Nika pun mangda jelas ada. Ya, artinya selama ini memang betul tidak pernah seperti itu, ya kan. Nah, pas ke sampun terus kan baru itu asu rapi apa ini. Nggih. Nah, nika lah. Mangda nika lah mesihna dados bersinar dadosne pekarangan atau parhyangan pura punika gitu. Nggih, nika. Mangdane ngantosang malih jagi piodalan utawi puja wali gitu. Selama nika, nika lah sane murip gitu. Dasare nika gitu. Artinya sapuniki, napi makawanan bayang-bayang caru mapendem. Nika harus mesti dari segi kesehatan. Sane mangkin jerone nglebar carune punika bakta kepempatane mambu pengit napi ten? Dari segi kesehatan niki. Tujuannya punika sastra sudah menyambung dengan kesehatan. Orang kantos makta ke TPA. Petugas TPA nika pasti keberatan. Napi malih bayang-bayang kebo apa roh mriku, kambing. Nika tujuannya kenapa harus dipendem dari sisi sastranya supaya ada power. Ring pura punika ada sinarnya, ada kekuatannya. Punika tujuannya. Dari segi kesehatan punika iraga nenten makta bau-bau yang tidak menyedapkan ke masyarakat sane siosan dari segi kesehatan. Punika sebenarnya becik ajaran kita, ajaran agama Hindu punika. Diajarkan sekadi punika. Coba sekadi dumun-dumun. Wenten anak masah, inggih, bangke niki. Kesetra dumun masah ngangge napi? Ngangge dui. Inggih, nenten wenten ngangge tanah. Dui mangkin. Akeh nak ngunggahang bangke. Jagi ngrereh bekel-bekel bangke nika jinah bolong, wenten keris, wenten jinah, ambila nika. Bangke punika pelai banget ring kuluke ke desa-desa, raris baktana wenten jeriji, baktana sapunika dumun iriki wenten. Orang titiang sane mendobrak iriki ngangge brata wimba ring desa adat Duda. Da macega gongkak titiang irika dados kliang desa atau penggawa nggih, camat lingsir dumun. Titiang tanya irika. Napi sih suksmane yening puniki masah niki, ampura melempas sakedik, aran niki masalah bau nggih. Nika dari segi kesehatan manten. Masah punika makinsan. Ini makinsan nika kan dados pungkuran jagi mendem, peluncurin punika, nya peluncurin cabut dados mendem kan ngenten. Sane mangkin titiang dobrak punika akhirnya berjalan sekadi riki. Nika tujuannya yening bayang-bayang napi pun karena nika bekas murip, pasti ia mengandung darah, pasti jagi pesulep irika bau. Nika inggih. Inggih. Kan tentang penjor sampun pasti inggih. Penjor punika durung kirang. Titiang malih kedik, ampura jero gede. Penjor punika yening pemedal purane marep kelod ketelan dumun. Kan ring sisi niki jagi daging penjor kanan kiri kekalih biasanya. Mangkin muncuk penjore punika sane melengkung punika marep ke tengah. Sampun marep ke tengah. Muncuk niki anggaplah pemedal sampun nika muncuk penjore. Sampiane sampun magantung iriki. Sanggahne saking kelod niki sanggahne. Inggih. Awanan maturan punika kan pasti saking kelod menghadap ke pura. Iraga maturan punika. Nika yen sanggah penjor. Yen tidak. Oh, yen ring jalan punika penjor Galungan punika kan Galungan punika. Yen Galungan penjore punika menghadap ke jalan ya punika penjore. Sanggahnya jero yen sanggahnya yen penjor Galungan punika napi ring beten anu nih, ring beten sampian penjore. Sanggahe punika. Napi saking pungkur wenten got raris niki kan mewah dari maturan. Anggap niki margi. Mangkin rumah titiang iriki, masang penjor iriki, niki got. Kéngkén carané maturan niki. Nah, nika. Nika yéning ring sanggah, napa sané, penjor Galungan punika nginutin genah. Niki kaitannya kan dengan odalan niki jero. Odalan, penjor Galungan punika kan ring kaitannya dengan Galungan manten. Karena kan énten odalan ring tengah. Persembahan. Amung persembahan punika dados niki manut genah. Penjor Galungan niki, khusus penjor Galungan. Karena tidak boleh saking dosén, napi istilahnya jero, IHD dumun, inggih menyampaikan indik penjor punika mangda pastika wénten ring sebelah kanan pemedal. Penjor Galungan. Awanan indik lengkungannya punika kemargi. Inggih, niki saking dosén sané memberikan dong, nah, kaitannya dengan pelatihan wariga niki dong niki. Ya, banyak ketemukan misalnya odalan di pura-pura, jarang dia ketemukan penjor ada ke dalam gitu, ekor. Nah, niki awanan sapuniki tugas sané mangkin dané jero mangku. Nah, niki tugas jero mangku sané sampun polih pelatihan sakadi sané mangkin, nitinin jero. Nitinin sira katitinin dumun. Sapunapi nitinin désa. Méweh nika pasti jagi madugjag. Sané titinin keluarga dumun. Artinya dadia. Yén dadia jero mangku kan pasti apa nangin nih. Sebagai contoh, jero mangku sampun dados contoh, jan banggul Ida Betara manten nganggenan. Dados jan banggul. Napi malih krama nih. Ah, krama ngangge kéné menurut sastra kéné. Kita yang memberitahu masyarakat yang belum tahu gitu. Titiang sampun buktinya, nggih. Dumun ring Pasar Agung titiang polih majugjag. Daweg karya pertama titiang sané ngiring waktu nyineb Ida Betara maprasawi. Nggih. Wau-wau puniki, ampura puniki titiang ring Ida Pedanda Gedé Suyasa daweg punika titiang matungkas. Nénten ijina maprasawi, mapurwa daksina kok. Nénten du. Puniki satmaka jagi muka tutup toples sané nganggén drat. Dumun daweg tedun Ida Betara, tedun mapurwa daksina niki nekekang. Begitu tedun kita kuatkan supaya menyatu antara lingga dan yoni. Sané mundut nika merasakan, pertama waktu tedun Ida Betara nika berat. Begitu ping tiga maprasawi sampun sing jagi ying rasané. Nika contohnya, kalau memang betul-betul kita ngayah. Niki contoh. Mangkin niki tugas jero mangku sakadi wau aturang titiang, inggih. Nitinin keluarga yang terdekat dumun. Anggi ring angga manten dumun. Yéning puniki jagi sobiahang ke masyarakat, inggih, pastika jagi matungkas. Akéh jagi patungkasin, inggih, wénten setuju, ten setuju. Jagi méweh, iraga jagi méweh, mangkin iraga dumun nganggén. Yén sampun rasa becik, merasa, yén nyak tuutanga rarisang, ten ya sampunang, toh juga saya yang menggunakan, saya yang mendapatkan karmanya. Ah, sampun nika. Nika. Ah, raris indik mendem caru sampun. Indik sanggah caru. Niki titiang contohkan malih. Kenapa harus muka-muka caru punika ring dalam makasami? Wénten ring Pasar Agung, ring Pura Melanting, titiang teng becik ngayah irika. Baktiné saking Prangsari. Inggih, waktu punika nangluk merana rasanya riki upacaranya. Sami sanggah caruné puniki, apa namanya, prarain caruné niku saking sisi marep ke tengah. Saking anggap titiang saking niki caru saking kangin nggih. Saking kangin titiang niki. Maturan saking kangin, berarti uluné ring tengah gitu. Nah, punika sanggah caruné titiang aturin niki ke samping nyan ngayab caru nika saking kauh ngayabang kangin. Sané saking kelod nika saking kaler ngayabang kelod. Ah, sapunika titiang wau raris rubaha. Ah, punika. Punika jero sareng sami nika indik sané mangkin malih titiang ngamatur ring jero mangku puniki tugas jero mangku sané mangkin ngiring ngawit sané mangkin napi sané kodar nyan sané jero di sedana inggih nika sastra sané ngucapang ngiring punika anggén. Inggih, rarisang. Inggih. Inggihan wau, inggihan masalah penjor nggih. Kalau konsepnya nika ring Besakih, karena pelambangkan Sang Hyang Ananta Boga kénten. Tiang polih matur sareng jero mangku ring Besakih, karena tiang tondén ring Besakih kan ring pelinggih pasti ke ngadep ke dalam niki kénten. Tiang matur sareng ring Besakih, nah, kénten. Kalau nika ngadep keluar, berarti kan ekornya keluar. Kepalanya menghadap ke dalam. Kénten. Nah, nika lah mawinan ring Besakih nika menghadap ke dalam pénjornya, pateh kadi ring Griana. Kalau jero mangku polih nangkil ring Griana, nika ring Pura Pusené ten wénten pénjor menghadap keluar. Nah, jero mangku saking Griana pasti ngadep ke dalam. Nah, drika wénten sané mawasta pénjor pingit. Betul nggih? Nah, nika carangnya punika mitung ngéten. Sané ngambil punika adalah jero désa. Yén durung panggihina pénjoré punika, durung katuran aci Ida Betara ngéten. Nah, nika karena désa tua. Ngéten. Nika pasti ke dalam. Nah, inggihan wau sanggah cucuk. Kenapi segitiga bucu telu, kan adalah penyangga dan pemucuk, ngéten, sebagai simbol Stana Hyang Widi dengan manifestasi Betara Siwa, ngéten. Sanggah yang berarti penyangga, ngéten, atau penopang, cucuk yang berarti pemucuk. Jadi sanggah cucuk punika diartikan pertemuan antara penyangga dan pemucuk, ngéten, dengan kekuatan tiga sudut niki. Makanya ketiga, kekuatan Buddha, Kala, dan Durga. Ngéten. Makanya segitiga Buddha, Kala, Durga. Tangkai sanggah cucuk niki melambangkan masuku tunggal. Ngéten. Makanya siki sanggahné puniki sifat nika memiliki sifat kroda atau memurti. Ngéten. Sanggah cucuk sebagai simbol Stana Hyang Ibu Pertiwi atau perwujudan Durga, gitu. Dalam bentuk lain sebagai penetralisir, makanya jagi menetralisir mereka guna ngadegaken caru, mangda simbang antara Buana Agung lan Buana Alit, pang ten ngrubéda buta kala kaliné, gitu. Nah, nika tiang kala kekuatan Buta Bucari, Kala Bucari, Durga Bucari. Nah, nika mangda seimbang. Dan makanya kenapi harus segitiga. Mara jani nepukin sanggah bucu telu, pasti wénten kénten karena ten panggihina. Tapi yén ampun wacéna, oh, ni Durga, Buta, Kala, dan Durga, gitu. Makanya segitiga niki, gitu. Kalau daerah luar, ada segitiga. Yén driki wau-wau mangkin ampun berkembang segitiga, gitu. Nah, nika, benar. Buta, Buta, Kala, Durga. Mungkin Sang oleh tidak lagi jeli kene Durga, lagi jeli kene Kala, lagi jeli kene Buta. Dan niki umpama tiang, niki sudut-sudut di bawah, niki sudut di atas, mangkin niki Durga, Kala, Buta, niki. Nggih. Durga, niki. Buta, kan segitiga niki. Nggih. Buta, Kala, Durga. Enten. Di kiri kita Buta, kan segitiga kan niki. Buta, Kala, Durga, gitu. Memurti lah niki, gitu. Nah, makanya mendaging penyumian. Gitu. Buta, Kala, Durga, kekuatan. Cetana, ati, acetana, gitu. Nah, niki inggihan indik sanggah caru. Nah, nika. Nggih. Nggih. Dah. Ulunnya kalau di tengah nika pasti kangin karena ngwindu nika. Nggih. Karena di dalam kan ampun ngwindu niki. Nggih, bulat deh. Pateh aksarane pateh kadi penawasangan pasti ke ulu nika. Enten. Tios kalau ring Besakih. Karena kadang jero mangku anu manggihin ring Besakih. Kalere punika dados kangin rika. Karena berpedoman sama Padma Tiga. Kenten. Rika pasti bingung jero mangku ngujang di kalere mecaru putih kenten. Kalau di Besakih ngenang caru ten putih ne kangine. Né kalira karena di Mepisake nika berpedoman dengan Padma Tiga, Padma Tiga nika dianggap ke timur kénten. Nikalah mawinan ring Besakih kaler dados putih kénten. Ngantos kéntené penawasangané pasti kaler nika bajra. Tapi ke gunung marepné kénten. Tiang pertama bingung, ngantos nika tiang takénang, tiang dados balik caruné driki jero kénten. Oh, karena berpedoman dengan Padma Tiga di tengah kénten. Nika, nah, indik sengkui minab sampun nitihang tiang né wau, makanya dados dasar karena sengkui punika adalah lambang dari tulang rusuk manusia kénten. Mangda ten tadaha i manusa, nikalah diperlambangkan sengkuiné nika kénten. Tatkala kalau wacén dados ring Purwa Bumi Kemulan, asal usulnya wau wénten bumi kénten, nika ring Purwa Bumi Kemulan, ngantos wénten pecaruan api saking drika ampun ring Purwa Bumi Kemulan, nika asal kata sengkui punika adalah sang berarti kepada yang akan diberikan, ku punika berarti kekuatan yang akan memberikan, wi punika wara-wara dari yang akan diberikan kénten. Nah, wénten kekalih niki sengkui. Yén ampun masuku pat punika sané mawasta sengkui agung sané madaging kadi brongkos nika di depan, di ulunné macelep kepalanya nika, kalau kambing ampun nganggén nika, asu ampun nganggén nika. Kalau ayam kantun nganggén sengkui biasa nanging murip biasané kénten, manut pangurip. Sengkui jajar untuk caru ayam, kénten tidak berisi kadi kisa. Nap jero mangku pun sering ngarya. Kalau suku pat, biasanya madaging nika sané madaging kisa. Di ulunné, celep lah kepalanya drika. Nika sengkui agung. Madaging kisa. Nah, nika dasar tatkala macaru. Akéh tiang taler panggihin kadi pendekane jero mangku, kadang wénten di atas bayang-bayangné, wénten di tengah bayang-bayangné, padahal bayang-bayang nika adalah pinaka dasar, kénten. Kalau dasar pastika sampun di bawah, dan wénten dasar di atas, kénten. Nah, wénten malih sané tiosan sambil sharing-sharing. Nggih, jero mangku terus. Oh, tatkala caru. Nggih, nggih, suksma. Ritatkala punika, tatkala piodalan puniki, pastika sampun dari Betara dumun sami. Setelah punika sepungkur wau raris ring caru. Nika karo piodalan. Kalau nika pamelaspas, pastika ampun caru dumunan. Nah, tios kalau pamargin Ida Sang Sulinggih. Kénten. Kalau nika Siwa, pasti ke atas dumunan. Wau caru. Kalau nika Bharata Buddha, pasti ke caru dumunan. Wau Siwa. Nah, makanya matiosan niki. Kénten, antara Pedanda Siwa dengan Buddha tios. Kalau Pedanda Buddha tan dados margiang saking duur ke bawah, pasti dari bawah ke atas. Kalau Pedanda Siwa tan dados dari bawah, harus dari atas ke bawah. Kénten, makanya matiosan. Kénten. Inggian nglukat buta dan mundur buta, pastika nglukat buta dumunan. Oh, dari mundur buta. Ngantos terakhir ring pralina caru. Nah, nika kan pun mamargi nika. Nah. Terus. Iragi tur malih tunin titiang ring manut pangandikan Ida Sulinggih, ring sajeroning puja wali nika kapatutang margiang caru dumun. Logikanya, kocap niki, mandala punika dumun bersihin, wau margiang jero wali utawi piodalan. Nah, tadi pernikahan jero wau, piodalan dumun wau caru, utawi caru dumun wau piodalan, yén sané patut puniki, malih titiang jadi pejujat ring masyarakat tersebut. Nggih. Anika tiang sané dengan tiang wau, kalau nika saking pedanda Siwa, pasti ten margiang caru dumunan. Pasti piodalan margiang. Karena tiang nikang wau. Puput dumun ring duur, wau margiang caru. Nika pamargi Siwa. Kalau pamargi Ida Pandita Empu, dados niki. Napi ké nika caru dumunan dados kamargiang, napi nika piodalan dados kamargiang dumunan. Kénten. Kalau pedanda nika Buddha, sané muput piodalan, pasti ké caru dumunan. Wau raris piodalan. Nah, yén tiang misalnya jero mangku sami, Nggih. Jero mangku. Nggih. Yén sané margiang puniki. Sané. Nggih, mangkin pemutus ritatkala piodalan, kénten. Alit umpamane niki. Jero mangku jagi ngantebang kan niki tios kado sulinggih, wau kan tiang baca adalah sulinggih niki. Nah, jero mangku caru dados dumunang margiang. Duaning jagi nyomia buta menadi déwa. Nah, nika anggén pedoman. Nah, nika ampun somia dumun ngantos puput, wau raris pula pali jagi